saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, nĩ saa 1:30 sya wĩoo na ũmũnthĩ nĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 21 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko wĩthĩwa nake Sharon Ndinda. Twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rigathi Gachagua kũkũlya amũika maikasukumĩĩwe kũsakũa Ruto 2027. President William Ruto kwasya nĩwĩyumĩtye kũkwatany'a na kũalyũla nthĩ ya Kenya. Mũyumbe Mbũĩ kwasya silikalĩ nĩyĩendee naĩ kumana na ũaani ũla ũendee. Na mũyumbe wa Kitui Rachel Kaki kũkũlya President Ruto alikĩlĩĩle kũmina ngusanĩsyo sya itheka athi. Vilingi wa maũvoo. Ngalĩkonĩ ya FB kana Facebook twĩtawa Mũtongoi TV, ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. No ũtũtũmĩe ũtũmani nambanĩ ya 23915. Twĩambĩlĩlya, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwathingĩlĩĩla kana President William Ruto akasumbĩka taamu ũmwe ĩtina wa kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Nĩwakũlya amũika maiketĩkĩle kũnewa mbesa nĩ atongoi malue nduuthĩ, ĩndĩ maikwata, maie na maithingĩlĩĩla mũuo. Kũngĩ, Malala na Mithika Linturi nĩmaelesya kana matukũ 25 ma mwei ũũ makeethĩwa me sikũkũ ya nthĩ ya Kenya kũtwaĩĩsya maandamano, vala silikalĩ ĩkũwetwa ta yĩna mũvango wa kũlikĩlĩĩla maandamano asu. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaendeeie ũthingĩla kana President William Ruto nũkwĩthĩwa e President wa taamu ũmwe, aiweta kana ũtongoi wake oyu ta wĩthĩĩtwe ũte wa kwendeesya mwene nthĩ na kũthi ũtee na mawathano ala mathĩte mwene nthĩ. Mimi nataka kujua watu ya Mikindori. Nimekuja kusikiza ground. Watu ya Mikindori mnasemaje? Hata Mikindori mnasemaje? Semeni Kasongo wasikie Mikindori mnasemaje? Semeni Soprano wasikie mnasemaje? Semeni Amburi asikie mnasemaje? Hapa ni one term. Hapa Tigania East. Harambee! Harambee! Wewe Ruto! Wewe mwizi! Wewe Kasongo! Wewe Zakayo! Wewe mtu ya kutenga! Wewe adui ya Watigania! Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unacheza na Wameru. Unacheza na Watigania. Hawa ni dume. Hawa ni watoto ya Mau Mau. Aineenea ndambũkanĩ yake ya mũthenya wa kelĩ kaũndĩnĩ ya Meru, na vala amwe ma amũika methĩiwe maikwatya taili nzĩanĩ kũsiĩĩa ndambũka ĩsu kũndũ kũmwe, Gachagua nĩwakũlya amũika maiketĩkĩla kũtũmĩka nĩ atongoi kũlua nduuthĩ vala ũmendie maneo mbesa sya kũlua nduuthĩ, makosaa na maivosya simũ, na ĩndĩ mailika ũmbanonĩ o ũndũ amwe moo mekie. Watoto wetu, mimi nataka kuomba nyinyi. Mimi najua hamuna kazi. Hata mkipatiwa pesa, usipige ndugu yako. Usipige mamako. Wewe kula hiyo pesa na uzime simu. Si ndio? Vijana mpo? Vijana mpo? Watoto wangu, vijana wangu. Vijana wangu wa Tigania, namuomba na msihi kwa heshima. Usikubali kuchukua pesa kwa Amburi na kuumiza ndugu yako, na kuumiza dada yako. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Utakubali namna gani kuumiza mtu ambaye ni jirani, ambaye mnakaanga naye? Hii siasa itaisha. Tutafukuza Ruto, ataenda Sugoi. Wewe utabaki hapa na ndugu yako, utabaki na mama yako. Unauliza nini ndugu yako kwa sababu ya shilingi 500? Ni aibu, si aibu? Kavindanĩ kau, ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi, ũla waĩ mũthoketye Gachagua kũu, na mũnini wa kyama kyu kya DCP Cleopas Malala, nĩmaweta ũlei ta ũtangaasĩte kana matukũ 26 mwei ũũ nĩ wa kũlilikana amũika ala maaisye mathayũ moo mĩatĩanĩonĩ ya mũika ya Gen Z, maiweta silikalĩ ta yĩ na mũvango wa kwenda ũlikĩĩla mĩatĩanĩo ĩsu ya mũuo. Umeona serikali imechukua vijana kupiga wale waandamanaji, wapigwe marungu, wauawe, ilhali wale vijana walikuwa wanaandamana kwamba mmoja wao aliuliwa kwa police station. Leo hii mumeona tena leo hapa Tigania East, serikali imepeana pesa kwa mbunge wenyu tena akuje apige wale watu wakuja kufanya mkutano wa amani. Mimi naambiwa tarehe 25 kule Nairobi, mnajua hiyo siku ni public holiday. Tena serikali inataka kutuma watu wakuje wapige wale watu watakuwa wanaandamana tarehe 25. Mimi ningependa kuomba Wakenya, tarehe 25 ni siku ya ukombozi. Kila mtu ajitokeze. Lakini kama Kasongo amenitenda mimi, kama Kasongo ametenda Wakenya wote, anatudanganya kila wakati, si tuko na haki ya kuja kuwaambia? Tũte na haki ya kũiyobwĩra andũ betũ? Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. President William Ruto nĩwaneenea ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kũmwĩta president wa term ũmwe. Ayasya Gachagua na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya ũlei maina agenda ya kũsumbĩka Kenya. Nĩwathingĩlĩĩla kana oyu nĩ tene kwake kwambĩĩa maũndũ ma ũteti na kĩla wendeesye nĩ kũthũkũma mwene nthĩ. Nake Minista Wycliffe Oparanya nĩwasya we ena ũtũĩka wa kĩũteti aikathĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ ya President Ruto. Kelvin Mwasya na maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasũngĩa mũnini wake wa tene Rigathi Gachagua kwa kũmwĩta mũsumbĩ wa term ũmwe yĩla wakomana na mwene nthĩ, ayasya Gachagua na ala me ngalĩkonĩ ya ũlei maĩ na agenda ya kũtwaa Kenya na mbee. Mtu hana mpango. Ati kazi yake Kasongo. Oh, Ruto must go. Oh, one term. Hana mpango ya ajira ya hawa vijana. Hana mpango ya barabara. Hana mpango ya kilimo. Hana mpango ya afya. Hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu tutashindana na yeye? Mimi nawahakikishia, tunataka tutembee pamoja. Na mimi nitaunganisha hii Kenya mpaka iwe Kenya moja. Kwa sababu nyinyi ndio mlinipatia uwezo niwe kiongozi wa taifa hii. Kura zenu na maombi yenu. Na majukumu yangu ni kuhakikisha tunaunganisha Kenya na tunapanga mambo ya maendeleo na hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma. Kuna watu naona wanazunguka hapa, wako na madharau kidogo kidogo. Hawatujui, hawatuelewi, wanatupima kidogo, wanaona kama sisi ni watu wadogo. My friend, leo ni rais amesimama hapa. Nataka nikuje nisimame hapa peke yangu, ninyoroshane na hao wanaume, niwapeleke mbio mbio. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwathingĩlĩla kana we ndeĩsa kwĩkony'a maũndũnĩ ma ũteti oyu, ĩndĩ eamba ũthũkũma mwene nthĩ na akalika ũtetinĩ 2027 yavika. Mnataka tuendelee kufanya kazi ama mnataka tuanze kufanya siasa? Tufanye kazi? Tusomeshe watoto? Tupange hii kilimo? Wakulima wapate pesa? Ndio tusonge mbele? Hebu nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi. Tumeshakubaliana? Na mimi nataka niwaeleze. Mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi. Mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi. Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ati na makelele? Ati tuache kazi hii tunafanya, tuende kwa barabara? Yule ambaye ako tayari kufanya kazi, mimi nitafanya kazi na yeye. Yule ambaye anataka kuendelea na siasa, aende barabarani, aendelee na siasa. Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasituletee nani. Minista Wycliffe Oparanya, ũla eandamanĩte nake, easya we nĩ mũtaalamu wa siasa na nĩwĩsĩ ateti nĩmakengaa mwene nthĩ nĩ kenda kũkũnĩwa moko, aikathĩĩa maũndũ ala silikalĩ ya Mũsumbĩ Ruto yĩkĩte, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa Meru, Kathuri Murungi. Mimi mwenyewe vile mnaniona, mimi nimekuwa kwa siasa. Nimeweka tu break kwa sababu nimeingia executive. Lakini mimi, kawaida mimi ni mwanasiasa. Na unajua ukiwa mwanasiasa, wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa naangalia mood ya wananchi. Natuma kule mtu, naenda wale wananchi wanafikiria nini. Yale ambayo wanafikiria ndio mimi nitakuja kuongea hapa. Hata kama najua ni ya uongo, hiyo ndio mimi nitaongea. Kwa sababu mimi nataka makofi. Si mimi ni mwanasiasa? Hiyo makofi, hata kama najua yale naongea sitafanya, ni ya uongo, lakini mimi naongea kwa sababu mimi nataka makofi. Mimi niko hapa, mimi saa hii siko mwanasiasa, lakini nataka nimwambie serikali ya William Ruto inafanya kazi. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know, we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi Wameru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika, na hata sisi hatutakuwa tumelala, rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kelvin Mwasya, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo, Rachel Nyamai, yu nĩwenda President William Ruto alikĩlĩĩle na kũmina ngusanĩsyo sya itheka sya silikalĩ ila syendee kũkũsĩĩwa kĩsionĩ kya Athi. Kaki nĩwaelesya kana ekali aa mekalĩte kĩthekanĩ kĩu nĩmekalĩte vo kwa ĩvinda yĩasa, na yu nĩmaendee kwĩkala na wia wa kũkuthũwa ithekanĩ isu, kĩndũ kĩla ũkwasya kĩ ũtee na aki ya mwene nthĩ. Nĩwongeleela kana nĩvethĩĩtwe vaikũsĩĩwa ngusanĩsyo katĩkatĩ wa ekali aa mayĩemanĩwa mĩvaka ya itheka isu. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Ĩtheo, Rachel Kaki Nyamai, nĩwamwenda President William Ruto amanthe ũsũngĩo wa kũtwaa ngusanĩsyo sya ene nthĩ ala matwĩe ithekanĩ sya silikalĩ wodinĩ ya Athi Kitui kya Ĩtheo, vala mũyumbe ũkweta vena ene nthĩ matwĩe ithekanĩ isu na mena valũa sya itheka isu kwa ĩvinda ĩasa, vala ũkwenda ala manalikile ithekanĩ isu matũngĩwe ngalama yoo nĩ silikalĩ, no kana kũkĩla vo na kwathũkĩa ene nthĩ ala matwĩe ithekanĩ isu kwa ĩvinda ĩasa kwĩkala vo na mũuo. Nyinyi mnajua hapa iko shamba ambayo shamba iko na title na wananchi wetu wanaishi ndani, wamekaa hapo, wengine wameolewa hapo, wamezalia watoto wao hapo, watu wamekufa hapo, watu wamezikwa hapo, hawajui mahali pengine, lakini hiyo shamba nayo si yao, kwa sababu historically hiyo shamba ni rali. Kaki eweta itheka isu syĩna mĩradi mingĩ ya silikalĩ nene na ila sya kaunti, na ve ũndũ mĩradi ĩsu ĩvikĩĩa na kwanangwa, ayenda ene nthĩ ala me isionĩ isu maendee na kũtũmĩa mĩradi ĩsu. Serikali haiwezi toa watu maelfu na maelfu. Haiwezi toa shule 12 ambazo zimejengwa hapo. Haiwezi toa boreholes zile ziko hapo, lakini mwenye shamba ako na haki ya kupewa pesa ya shamba yake ambayo ilitengenezwa kabla sisi kuzaliwa. Na watu wale ambao wanaishi hapo, wameolewa hapo, wamezaa watoto wao, mpaka wajukuu wao saa hii wameanza kuoa. Hakuna mahali wanaweza enda, lakini naye mwenye shamba apatiwe haki yake. Kumana na kĩu, President William Ruto endekana amanthe ũsũngĩo wa kũtwaa kũmina ngusanĩsyo ila syĩvo kĩthekanĩ kĩu vate mwene nthĩ ũkũkua kĩthekanĩ kĩu kya vinya. Mimi nimeomba President atupatie solution ya Athi Ward ambayo shule 12 zimejengwa kwa ranch. Ikitoka hapa inaanza ikiitwa Nguni Ranch. Ikipanda juu inaitwa Kilawa Ranch. Ikienda juu huko kwingine inaitwa nini? Ngonyomo. Kwa hivyo DCC, wewe sikiza, waambie, mniambie maneno ya Nguni Ranch, Kilawa Ranch, Ngonyomo Ranch. Hawa watu waweze kuishi vizuri. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũtai wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ maũndũnĩ ma mĩkũmũkanĩlye Nicholas Nyamai nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩte kĩthito kya kwĩanĩsya mawatho kwĩ ene nthĩ na kwaĩlya ũthũkũmi ũndũ ũmwe na kũkwatana na silikalĩ ya katĩ kwondũ wa ũseo wa mwene nthĩ. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũũngamĩi wa ũthũkũmi wa ngavana kana Head of Governors Delivery Unit, Judah Mumo, aiweta kana ngavana wa Masakũ ethũkũma kona syonthe sya Masakũ na wĩananu kũĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmanyaĩĩka. Aa elĩ maneena kũya Kangundo ĩtina wa kyathĩ kĩmwe vala menda ateti kwĩvethana na ũteti ũte na mĩsingi kana kĩeleelo kĩseo kwĩ mwene nthĩ. Boni Mutisya nĩwatũmbanĩsya maũvoo. No kana kũendeea na kwaĩlya mawatho ala silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yanenganie kwĩ mwene nthĩ, Nico Nyamai aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea kũkwatana na ene ianda nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, wĩvo kũthũkũma na silikalĩ ya katĩ kũthengeesya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Vinya gavana, kethĩwa ve kĩndũ kĩmwe ũkwenda kũĩkĩĩthya, nĩ kĩndũ tũneta youth empowerment, maũndũ ma malelũ, na mũno mũno mwaitũ twĩ na Wĩkwatyo Fund, ĩla tũkwatya kana nĩ kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge, na yĩthĩwa yĩ ya ũtethyo mũno vyũ kwĩ mwaitũ. Nthĩnĩ wa Youth Empowerment Program, ũla nĩ mũvango wa Gavana Wavinya Ndeti wa amũika kwoswa na kũvundĩw'a maũndũ kauta manakonia ũtaalamu kauta. Tũineena maũndũ ma plumbing, tũkaneena maũndũ ma masonry, maũndũ ma welding. Aa nĩ maũndũ maingĩ ala methĩĩtwe amũika maivundĩw'a. Results ninaumie kwa ĩla cohort ya mbee. Ii results ninaumie. Na yu mwei wa 8, Her Excellency the Governor ethĩwa ndosa amũika 1,500. That is across the 40 wards. It is andũ ma family bank nĩmanokie matũsapoti, and still we also calling on other stakeholders nĩ kana wĩthĩe nona mũno moka wĩthĩe twasapotiana na kũendeea na ũkĩlya na kũendeea na kũete maũndũ maingĩ ala Gavana Wavinya wĩ namo kana ala ũvangĩte. Na twĩ asyo, we are ready as a government, na ithyĩ ta timu ya Gavana Wavinya, we are ready kũthũkũma na kĩla mũndũ w'onthe. Kĩla tũkwenda, interest itũ nene vyũ nĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ atetheke. Mũũngamĩi wa ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masakũ nake aiweta kana ngavana wa kaunti ya Masakũ nũendee na ũnyaĩĩkya maendeeo nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe sya kaunti ya Masakũ na wĩananu, no kana mwene nthĩ w'onthe atanĩe kwĩthĩwa e mwene nthĩ wa kaunti ĩno. Kwoou kĩla twasya nĩ kana andũ ma Masakũ twĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũnenganei ndaĩa na andũ ala me na siasa, tafadhali. Ithyĩ twĩmũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana mũtũnenge Her Excellency mwanya wĩsĩthĩa nĩwathũkũmaa. Na nengĩ kĩla kĩvo nĩ kana ona Mbivilia nĩwetete ũtongoi nũnengawe ndaĩa. Kwoou kĩla tũkwasya nĩ kana ithyĩ andũ ma Masakũ onthe twĩmũkũlya kwa ndaĩa tĩkwatane mbau na tĩkwatana moko nĩ kana tũnenge mwanya ngavana waitũ atonye kũthũkũma na andũ onthe ma Masakũ wĩsĩthĩa nĩtwavikĩĩa maendeeo ala maĩlĩte. Na ena wendi mwingĩ mũno vyũ wa kũthũkũma ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. No myaka o ĩlĩ na nusu yu kuma ĩla Her Excellency Wavinya Ndeti woosie ũtongoi na kũnyuvwa nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ. And a lot has happened. Twaisye maũndũ ma malelũ, maũndũ ma kĩw'ũ, twaisye maũndũ ma masivitalĩ, twasisye maũndũ ma ikundi na maũndũ maingĩ. Governor Wavinya Ndeti is very committed. And going forward, nthĩnĩ wa financial year ĩno ĩkwambĩĩa next month, mwei wa 7, already tũnanenganie estimates itũ nthĩnĩ wa mbunge. Kumana na kĩĩ, aa elĩ nĩmenda ateti na atongoi kwĩvetana na ũteti ũtatethya mwene nthĩ na kũsisya maũndũ onthe ala matonya ũtethya mwene nthĩ vate kũete ũteti wa mwanĩko kana wa kũlulutĩkya na kwasya kĩlĩlo kya mwene nthĩ na kya ũthũkũmi. Kwoou kĩla twasya nĩ kana andũ ma Masakũ twĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũnenganei ndaĩa na andũ ala me na siasa, tafadhali. Ithyĩ twĩmũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana mũtũnenge Her Excellency mwanya wĩsĩthĩa nĩwathũkũmaa. Na nengĩ kĩla kĩvo nĩ kana ona Mbivilia nĩwetete ũtongoi nũnengawe ndaĩa. Kwoou kĩla tũkwasya nĩ kana ithyĩ andũ ma Masakũ onthe twĩmũkũlya kwa ndaĩa tĩkwatane mbau na tĩkwatana moko nĩ kana tũnenge mwanya ngavana waitũ atonye kũthũkũma na andũ onthe ma Masakũ wĩsĩthĩa nĩtwavikĩĩa maendeeo ala maĩlĩte. 2027, nyie nĩenda ũmwĩa tũikakengwe. Mũndũ ũla ũkwenda kĩvĩla ĩvinda yĩu, ambe ũtũnenga lĩu oyu. Nĩngwatya, mũndũ ũtaũnenga kĩndũ oyu, one kũla kekatha. Kĩmwe, nĩsĩ kana siasa nĩ mbingĩ. Na andũ no manaendeea na ũweta maũndũ maingĩ, maũndũ manakonia siasa, maũndũ manakonia ũteti, lakini atongoi, oyu we have a president. And you know, the constitution is very clear on the provision on how the county governments must work hand in hand with the national government. Kwoou ithyĩ tũina problem ya ũthũkũma na the county government, I mean na the national government, ũndũ katiba kekwĩtĩkĩlya. Lakini mũsimamo witũ nĩwĩsĩkĩe nĩ wĩva political. Na ndyasya kĩĩ, siasa ii mbingĩ mũkwona siendee, onayo Mbivilia ĩtwĩaa kana mũtĩ ũla wĩna matunda nĩw'o wĩthĩawa ũikalangalangw'a mũno. Kaũndĩnĩ ya Masaku, Kangundo nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu, twambe kwosa mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Sylvester Malusi aĩtye, Gachagua no mwaki wa nyeki. Neema Mũthoka aĩtye, Wavinya nĩtwĩsĩ nũthũkũmĩte tano tena. Ngalĩkonĩ ya YouTube ve mũndũ ũkwĩtwa Sebastian Paul, nake aĩtye, Ruto utaenda nyumbani upende usipende. Ajenda yetu kubwa ni mganga na Kasongo must go. Vincent Keilu aĩtye, Kasongo must go. Ruben Musau akasya, asu me silikalĩnĩ mamanye kana onake Ruto oosie ũsumbĩ kwa kũthoosya ũvũngũ. Kwoou siasa vaa Kenya nĩ kũthoosya ũvũngũ. Francis aĩtye, Ruto aeke kũtisha andũ. Ithyĩ nĩtwanoie tũi na kura syake, slogan nĩ one term. Na Raphael Mutinda akasya, one term Kasongo. Na ĩndĩ asu nĩmo mawoni, tũisyokethya twĩtha tũyosa mawoni ngalĩkonĩ ya 23915. Twendete ũthũmũonĩ, nĩtũsyokethete na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. O twendee na kũtũ kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mwe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanuku yake. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, na nĩnaũthokya nĩ kanda tũsonge na mbee. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũĩ nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yelekele vandũ vathũku kumana na syĩko sya amũika kũawa yĩla mekũkosoa silikalĩ. Mbũĩ aneenea kũya mĩtambonĩ aiweta kana kuma mwakanĩ mũthelu, silikalĩ nĩyonanĩtye wendi wa kũaa amũika kwĩsĩla kwĩ maovisaa ma ũsesei kana volisi, na meko aa nĩ wia mũnene kwĩ ene nthĩ na wonany'o wa kũmina nzyawa sya ĩvinda yũkĩte. Ũvalũku ũũ w'onthe, Mbũĩ aweta, wambĩĩe kwĩ President William Ruto, na silikalĩ yake ndĩyũmbanĩtye kũũngamya maũndũ ma ũaani. Ateo meosa matambya yĩla meũsukumwa nĩ ene nthĩ na atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, na kĩla kĩtonya kũthesya na kwovosya nthĩ ĩno nĩ kũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ. Boni Mũtisya na maũvoo. Nĩ wa ndambũka syake kũya mĩtavonĩ, mũyumbe Robert Mbũĩ aweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ na mavĩtyo maingĩ na ĩendee na ũthima kana kũatĩanĩa na amũika. Vailikanwa kana mwaka mũthelu amũika aingĩ nĩmaisye mathayũ moo nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo, o yĩla mwene nthĩ kana amũika mena ũthasyo wa kũkosoa silikalĩ vate kũnyamaw'a kana kũawa. Vaa ĩngĩ, Mbũĩ aiweta kana silikalĩ ndĩaaekana na syĩko ithyo na ĩtina wa ũkanywa kana kũkosoa nĩ atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei vamwe na ene nthĩ. Na oyu mĩtũkĩ, maovisaa ma volisi nĩmonekete maitũmĩa vinya kũũmĩsya na kũatha amũika, na ĩngĩ kũmateka nyara o ĩla meeyĩelesya kana makosoa silikalĩ ya ũmũnthĩ. Serikali inastahili kutupatia usalama. Na mumeona sasa ile target imekuwa kubwa ya serikali ya Kenya Kwanza ni watoto wetu. Last year when I was here, I don't know either it's just before that or just after that, just before I came, vijana walikuja bunge, walikuwa wanakuja kuleta petition as Article 37 allows them, kuja kusema wabunge msiweke ushuru zaidi kwa mabega ya wazazi wetu, kwa sababu wakishindwa hatutaweza kusoma. So they came to parliament to present their petition. Kijana wa kwanza kupigwa risasi auawe anaitwa Erickson Kyalo Mutisya. For those who don't know, huyo kijana kwao ni mahali inaitwa Kisekini. Kisekini is in Dhino. Dhino is in Mitaboni, where we are now. Mbũĩ aweta kana nthĩ ya Kenya nĩendee na kwasya mwolooto kana yelekele ngalĩkonĩ ĩte nzeo, ethĩwa maũndũ aya mayĩũngama kana President William Ruto ndeũngamya maũndũ aya maendee na ũkũsĩwa katĩkatĩ wa maovisaa ma volisi. Na kĩĩ kĩendee na ĩkĩa wia ene nthĩ, na mũno mũno amũika ala nĩ nzyawa syĩkwatĩtw'e ĩvindanĩ yũkĩte kana ĩvindanĩ ya ũnĩ. So let us pray for our country. Because if the country continues the way we are, that trajectory, tutamaliza kizazi cha kesho. And there's nothing worse than a government that cannibalizes and kills its own people. Na mkubali tukiongea mnatusupport. Na pia nyinyi wakati unafikanga pia mnaongeza sauti. We cannot leave our children to be the only ones that are defending the country. Juzi mumeona mtoto amepigwa risasi, sio risasi, sorry, ameuawa in a police cell. Ati ameandika kitu kwa mtandao, which is his right in law. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aweta kana silikalĩ ndĩthĩĩtwe yonany'a vata wa kwenda ũthĩnĩkĩa maũndũ ta aya kana kwĩka ũkunĩkĩli kwĩ maovisa ala methĩĩtwe maikonanw'a na syĩko ta ithi. Ateo ĩla matelemw'e vanini ngalĩko ya ũlei kana ene nthĩ nĩmo moonekie maosa matambya ma kwenda kũatĩanĩa na maũndũ aya. Na ũũ nĩ wonany'o wa kana President William Ruto nũvalũkĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na nĩ kana nthĩ ya Kenya kũlũngala no nginya avetangwe ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ weteletwe. Kijana amechukuliwa kutoka Homa Bay, ameletwa kilomita sijui ngapi mpaka Nairobi, akawekwa Central Police Station. Kesho yake kijana amekufa. Kuuliza ni kwa nini, tunaambiwa alijipiganisha kichwa kwa ukuta. Wakati tumeongeza pressure kidogo, ndio sasa uchunguzi umeanza kufanyika na tumeanza kujua kwamba it was a setup for this young man to be killed. The country cannot continue in that trajectory. Kenya mahali imefika sasa, we may need to reach a point tuseme tumeomba, Mr. Odara, nyinyi mnatuombea. Lakini itafika mahali tuseme tusimamishe kila kitu. Let us go back to factory settings. Ndio tuweze kusonga mbele kama nchi. Because even when the children came out in the streets juzi, kusema we want justice for Albert Ojwang. Mumeona askari analipwa mshahara, pesa yetu. Amevaa uniform imenunuliwa na pesa yetu. Amebeba bunduki imenunuliwa na pesa yetu. Bullet ile iko ndani ya hiyo bunduki imelipwa na pesa yetu. Alafu anapiga mtu risasi ya kichwa. Na mliona huyo mtu hata hakuwa na silaha yoyote. Surely where are we headed as a country? Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kathiani, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩkĩlanĩlya kaũntĩnĩ ya Kitui, aĩmi 99 kuma wodinĩ kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatetheka na mbũi itano kĩla ũmwe kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo nĩ kana kwĩtetheesya kwa nzĩa kĩvathũkany'o kũkĩlya ũkwati woo. Nĩ ĩseso yĩla yatwaiwe movisinĩ ma mũnini wa County Commissioner sub-kauntinĩ ya Mĩguanĩ, ĩtongoew'e nĩ mũũngamĩi wa kĩnandũ kya ũtalii kana Tourism Fund Patrick Ng'ere, ũla eũngamĩte mwanyanĩ wa PS wa ũĩmi na ũĩthya wa indo Jonathan Mweke. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsye maũvoo. Ũneena ĩtina wa ĩseso ĩĩ na vala ene nthĩ 99 kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, na mũno ala avinyĩe makwata mbũi itano kĩla ũmwe. Director mũvĩanĩ wa Tourism Fund Patrick Mũthengi Ng'ere nĩwaweta ĩseso ĩĩ ta ĩmwe katĩ wa mawalany'o ma serikali ya Kenya Kwanza ya kũkĩlya mwene nthĩ wa kĩwango kya nthĩ wenda bottom up. Ĩla twasiasa nĩwathĩte andũ kana eũka na ĩla ĩtawa bottom up economic model, kana kumya andũ nthĩ amambatya ũlũ wĩthĩe ũkwati woo, nĩmakwata kĩndũ matonya kwĩtha maitũmĩa. Na ũmũnthĩ twĩ vaa kwondũ wa ũnengane andũ ala avinyĩe mũno tũmanengae mbũi. Ũmũnthĩ nĩtwanengane mbũi 495. Kĩla mũndũ, kĩla mũĩmi ekwataa mbũi itano, inya nga na ĩmwe ngũme, na nĩtũkwĩkwatya kana nĩsyũthi kwĩthĩa na kũete transformation ĩlembeta ĩĩ ya Mwingi West, Mĩguanĩ sub-county. Na twĩ na mũvea mũno kwa Mũsumbĩ nũndũ wa ũtũnenga mbũi ino, na twĩ na wĩkwatyo kana nĩsyũthi kũete ũalyũko katika ũkwati wa andũ maitũ ma Mwingi West. Ala matetheka na ĩseso ĩĩ moweta kũea mbũi ii ta syũthi kũmatetheesya kũkĩlangya ũkwati woo. Vala ĩngĩ moweta ta methĩĩtwe maũnyamaa mũno na mũno kumana na kũta indo ila methĩawa nasyo no kenda kũsomethya syana syoo. Na nĩnakwata mbũi itano, na syĩkandetheesya ikwĩthĩwa nyie nĩ kĩveti ndiwa, ndyĩ na mũũme, na nĩ na syana, na nĩ mũũmĩu, na inawaie, o na kuma tene nĩthaa na thĩna wa sukali na pressure. Na ndyĩ vandũ nyie nĩthũkũma, o na nditũmĩe ĩkanda, lakini nyie nĩnatũnga mũvea nũndũ wa kũnewa mbũi isu, kwĩtha isyũthi ũndetheesya kũũngamya mũsyĩ wakwa. Yasya nganyusaa yĩia, na vũũ ngatũmĩaa kwa kwĩkĩa mũũndanĩ wakwa kũkwata ngetha yĩ kava ĩla kwethĩa na mbua nzeo, na ũsyao yasya, nũndũ inyia ii syana nĩngũmasũvĩa ũla ũndũ vatonyeka. Ngakwataa ũsyao ũsu ngũthi ngũtaa ngũmina mathĩna ala me kwakwa na ngumĩsya syana syakwa, nzũkũ syakwa fees. Ũkwĩthĩa nĩsyaendeea nesa, na nĩ mũvea mũno serikali nũndũ wa kũtwona ithyĩ ala ma kĩwango kya nthĩ matũkĩlye ĩũlũ twĩanane na ala angĩ. Nĩtũngĩa Ngai wakwa mũvea nĩkakwĩthĩa kuma natw'ĩka ndiwa ndialala kwona ve mũnene ona ũmwe ũnengete kĩndũ ta kĩno kya mana. Mbũi ino syakwa nanewe mbũi itano. Nĩna mũĩkĩĩo mũlũmu kana isu iũsyaana. Na mbũi syĩthaa ne mũtandĩthyo wa mbũi nĩ ũtandĩthyo mũseo. Kĩtumi nũndũ mbũi ĩsyaa kelĩ kwa mwaka. Ĩmini kana mbũi syakwa kĩla sikũendeea no syana. Ngũsomethya syana syakwa na vinyanĩ wa Ngai nũkũndonyethya wĩse kwĩthĩa ona nzũkũ nasisomethya kwĩsĩla vinyanĩ wa Ngai. O ta ũu motawa kũsũvĩa mbũi ii na kwĩvetana na ĩsilya ya kũita, no kenda sikamatetheesya ũnĩ. Tusipate soko. Sawa? Tusipate soko on Friday. Sababu hata hizo mbuzi tutajua tu ziko na alama. Ndio? Tutazijua tu. And it is a very good breed. Breed ambayo hatungetaka kupoteza. Tuko pamoja wananchi? So wakati mnapata hizo mbuzi, tafadhalini, we expect zi multiply. Mbuzi si inazaa mara mbili kwa mwaka? Zikilishwa mzuri. So we expect by the end of the year, at least tutaanza kuona matunda. Tukipata mbuzi 497, by close of the year, tuweze kupata double of the Ngũripota vilingi wa maũvoo kuma vaa sokonĩ wa Mĩw'anĩ Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, nũvuũkyo na ũtanu kwĩ ene nthĩ ũtũinĩ wa Mĩw'anĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masaku, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu kwĩsĩla kwĩ MCA wa Matuu Judas Mbili Ndawa kwaka kĩao lelũnĩ wa kuma Matuu kũthi ndũanĩ ya Kakumĩnĩ, vala kwa myaka mingĩ ene nthĩ ndũanĩ ĩsu methĩĩtwe makyasya mathayũ mbanganĩ sya lelũ mũnene wa Matuu kũthi Thĩka kwa kwĩthĩwa vate na kĩao kya kwinganĩsya. Aineena kavindanĩ kala ũkũthũima waki wa kĩao kĩu, MCA Ndawa nũumya wĩtano kwĩ ene nthĩ o ũndũ ũmwe na ateti kũveta ũteti ũthũkũminĩ wa mwene nthĩ, vala wathingĩlĩĩla vata wa kũkwata mbau atongoi ala me ivĩlanĩ kwa oyu nĩ kwondũ wa maendeeo ma mwene nthĩ. MCA Ndawa aineena ndambũkanĩ yake kavindanĩ kala ũkũthũima waki wa kĩao kĩĩ, nĩwaweta kana kwa ĩlungu ya myaka 5, ekali ma ndũa ĩno ya Kakumĩnĩ methĩĩtwe makyasya mathayũ yĩla mesĩla lelũnĩ mũnene wa Matuu kũthi Thĩka kwa kũkosa kĩao kya kũinganĩsya ndũanĩ ĩsu. Aikathĩĩa waki wa kĩao kĩĩ kwa kwĩtha amũika aingĩ maendee na kũunĩka na mawĩa nthĩnĩ wa mũlati ũyũ. Kana vaa tũĩ yu vetawa Mĩw'anĩ. Mũkĩlo wa kalũsĩ kaa, ĩno ĩ Kakumĩnĩ sub-location, na mũkĩlo ũũ ũngĩ nĩ Matuu sub-location. Kuma nthĩ yoombwa, ũndũ andũ meũneena, vaa vaiaaĩmbwa kĩao, na vai mũndũ waasũanĩa kana andũ ma vaa nĩmaĩle kũkwata kĩao. The last 5 years, andũ maitũ maĩtye mathayũ maingĩ mesĩle laminĩ nĩ kwa nzĩa ya vaa. Na tũnaneenie na silikalĩ, twaneena na mwene kaunti, ngavana Wavinya, namwĩa andũ makwa maiĩsĩla vaa laminĩ. Ndũmanthe ũtũaka kĩao nĩ kenda andũ aa nĩmavetange laminĩ mesĩle kyaũ, mesĩle vaa mindonĩ, mesĩle vaa ũkuvĩ. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, Ndawa nĩwavyaĩe na ĩtheka nzeke sya amwe ma ateti na ala methĩĩtwe mayasya Masakũ ti kũthũkũme. Kũu ayumya wĩtano kwĩ ũteti ũvetangwe ũthũkũminĩ wa mwene nthĩ na vandũ vake kũkwata mbau atongoi ala me ivĩlanĩ. Ĩtĩ ũneena wasya nĩwona anake me wĩanĩ na ame ũthũkũma onthe na andũ ma this village. Nzĩa ĩmwe nĩwaandĩka andũ maitũ. Namo andũ ma kĩsio kĩu ma mũingo no ũngĩ, namo nĩ ma connect, we wethĩa nĩmatonya ũmu, aa makainga ngalĩko ĩno, angĩ mainga ngalĩko ĩno ĩngĩ. Kwa ngalĩko ĩno, ala maumaa ngalĩko ĩno, vaa ve sivitalĩ, Matuu level 4 is just here. Ĩsoko yĩ ngalĩko ĩno. Nao ngalĩko ĩno ĩngĩ, ve sukulu yĩ vaa ĩtawa Mũkalala Primary School, ve Mũkalala Secondary School, na ve ĩngĩ ĩtawa Lulu, na ve syĩndũ mbingĩ syĩ vau. Kwoou ve need ya kĩao kĩĩ. Kwoou nendaa nasĩthya andũ ma Matuu, ithyĩ tũiũ complain. Kĩsiasa no twĩw'a andũ measya ti kũthũkũme, lakini nenda ũconfirm nĩ ũngĩ vaa Mĩw'anĩ ũmũnthĩ. Nasya ala mekwasya ti kũthũkũme no maĩte ũtũvuvũvĩa ti kũthũkũme ata, nũndũ ũũ nĩ wĩa. Kuma na nyũmba nĩ na ngavana Wavinya, kĩĩ nĩ kĩao kya katano kwaka. Kya mbee tũnakĩte akwatania Matuu sub location na Kalundu. Kya kelĩ takwatania Kakumĩnĩ sub location na Katũlanĩ sub location. Kya katatũ kyakwatania Matuu na Sinai kĩ vaa ĩtheo kwa Kĩtavi. Na kya kana kya connect kuma Matuu town Kũka level 4 hospital na kũitimanga. Na yu kĩĩ nĩ kya katano. Ndĩsĩ ala measya ndikũthũkũme, meenda twake kyaũ nĩ kenda mamanye kana ikũthũkũma. Nĩendaa kwasya kana tambĩĩa siasa ũtee na tũineena kĩla kyaw'o. Wĩa nĩtũenda ũthũkũma, na yu tũĩtie ĩvinda ya siasa, ti nĩ ĩvinda ya ũthũkũma. Tavika 27 mũndũ akaumya ũtalo wa weekia. Na andũ nĩmene, ũla wathũkũmie wĩthĩ nĩmũthũkũmĩte. Ũla ũtathũkũmĩte atambĩwa kwenda nyumbani. Na ũla wathũkũmie nũkanewa tamu. Kwoou nĩkũlasya andũ maitũ tũtheesye temperature. O kavindanĩ kau, Ndawa nĩwendie atongoi kũnewa ndaĩa vate mbumangano mĩtandaonĩ, ĩndĩ kweteela ĩvinda ya ũsakũani mevetanga atongoi ala mataketha mathũkũmĩte wĩa ũla masakũiwe nĩ mwene nthĩ. Na tũisapoti atongoi ala meivĩla. Kĩla ngekwona this time round, I've never seen it before. Nthĩ yĩkalile yamesya temperature syũlũ mũno vyũ, ethĩwa na mũndũ mũndũ ũla wĩ top nũkũumwa. Na ũkethĩa vai ũndũ vekwĩka. Ũla wĩ kĩndũ no ũkũumwa, na ũla ũngĩ no ũkũumwa. Yu ndĩsĩ kana tĩkĩtie ũtw'ĩka tasya twakolwa vo wa Mbaivo, tasya andũ maumane, na atavany'a metw'e ũtongoi umaa kwa Ngai. Ethĩwa mũndũ nĩwetĩkĩiw'e mauta nĩ Ngai, waĩle ũmuma ndũia ngene sikuishi ya Ngai. Ũu ngwendaa kwasya andũ makwa, twendanei na tũisũvĩana, na kĩla mũndũ aiendee ũla ũngĩ ũseo. Emba ndwenda ũnenga mũndũ kula, eteela saa sya ũvika sya kula, ndũkaamũnenge wĩnenga ũla ũenda. Lakini for now, kũtinda ũkũnĩte kayamba, tikamũnenga, tikamũnenga. You are creating unnecessary enmity. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea wĩ mwanya mũndũ wĩ Ben Mũsaũ nũndũ ũtũmbanĩsya maũvoo asu. Tũisonga na mbee, ene nthĩ nĩmakũlw'a maumanwe na kũvathũla ala mekalaa na tũlinyũ twa HIV nĩkwĩthĩwa ũiiti wa ũwau ũũ ũendee kwaĩla. Lonzi na ũla wĩkalĩte na tũlinyũ tũũ kwa ĩvinda ya mbee wa myaka 10 nĩwaelesya kana kwĩthĩwa ũtonya kũtwaĩĩsya ũiiti wa ũwau nesa no ũtume wĩkala kwa ĩvinda yĩasa, ayasya kũvathũlwa kũũ no kũvinyĩĩe mũno ala awau. Ngalĩko ĩngĩ, nake Kelvin, ũla nĩ mũndũ wa mũika, nĩwaelesya kana ũwau nesa no ũtume wĩkala kwa ĩvinda yĩasa, ayasya kũvathũlwa kũũ no kũvinyĩĩe mũno ala awau. Na namba nene ya awau aa kwĩ mwana na kumanĩte na twĩlĩtu tũnini kwĩthĩwa tũteũthi kĩliniki kũthimwa yĩla twaitava. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Isaac Lonzi ndaneena nĩwaelesya kana ve na vata wa ene nthĩ kwĩka ũvathũla andũ ala mekalaa na HIV. Ndaweta kana ĩvinda ya kũvathũla ene nthĩ nĩ ĩvĩtũku, o na ene nthĩ ala mekalaa na HIV nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya na kũkwata ũtethyo ũla waĩlĩte kuma kwĩ silikalĩ. Watu wengine walikuwa tu wanaanza kutaka kustigmatize watu. Ati wanasema, "Watu wa ukimwi mtakufa nyinyi nyote." I told them, "We are not dying. We have got our own government which can fund for us." Na we, mimi hata ukiongea nini, I am past that. I'm zero stigma. As a teacher, we were attending seminars during those times, and I could hear people speaking about their status. Therefore, once I tested HIV, I knew that there were some people who were living positively. Therefore, I accommodated it. Again, I'm very open. I don't pretend. Ĩvindanĩ yu nĩwaendeea na ũthingĩlĩĩla kana ve na vata wa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mũveanĩ wa ũiiti kũmantha nzĩa sya kũthĩnĩkĩa andũ ala mekalaa na HIV, ĩtina wa silikalĩ ya Amerika kũtila ũtethyo ũla ĩnanenganae nthĩ ya Kenya. Trump alitishia Kenya na Afrika mzima, na akawaambia, na mimi pia naweza msupport because Trump is not our president. We have our president, which is William Ruto. Why do you, tunang'ang'ana kufocus na mtu mwenye hatulipangi tax kwake, tunaanza kulia Trump, Trump, na tuko na president wetu. Because Kenya we have a lot of money, tunaweza tengeneza madawa sisi wenyewe, tunaweza tengeneza condom, na tukuwe tunasaidia people living with HIV. Kutakuwa na issue especially kwa young people because tunaenda kitu inaitwa integration. Na integration ni ile all services will be, itakuwa pamoja, whereby tunaenda kuchukulia dawa OPD department. So tukienda kuchukulia dawa OPD department, pale kuna kuanga na line. Kuna ANC, kuna wamama sijui wako na mimba, kuna watu wote, kuna accident, wako hapo. Ule daktari mmoja ndiye atakuwa anaona hao watu wote. We niambie young people akuje, apate watu wamejaa hapo hivyo, ati amekujia dawa. Believe me, wengi hawatakuja. Wengi watatoroka na watakaa huko nje, na hapo ndio HIV itaongezeka. Because atakuwa anafika pale, anaona line ni kubwa, anashindwa, "Mimi nitapanga hii line kweli?" Na mwingine maybe ako job, ameomba muhindi 2 hours ya kuja kuchukua dawa, alafu anafika pale anakaa the whole day. Hatakuja. Na asipokuja, si ako na partner kwa nyumba ama ako na boyfriend kwa wapi, atamwambukiza. So kutakuwa na challenge whereby HIV itaongezeka, haitapungua, haitaongezeka with 100%, unless waeke zile intervention zenye zitafanya at least hawa young people wakikuja, hakuna kupanga line, like. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwosa ũthũmũo na no ũseo tũkwosa mawoni ngalĩkonĩ twambĩlĩlya ya Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Jacob Ndome aĩtye, "Kasongo must go." Ngalĩkonĩ ya YouTube, Alfajil aĩtye, "Lakini quarter term ena mũvango mwaũ wa kũtethya Akenya kana no kelele tu?" Na ĩndĩ mũndũ Sebastian Paul akamũsũngĩa akamwĩa, "Kelele ũsu nĩw'o tũkwenda." Na ĩndĩ eka twambe kũthi ũthũmũonĩ nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, Ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Deputy County Commissioner wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, Paul Wanyonyi Khaoya, nĩwaendeea kũthuthya amũika ala mamina masomo ma kĩwango kya nthĩ na kũema kwĩkwatĩa ĩvuso ya kũthi imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kwĩyĩunga na imanyĩsyo sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka wa kwaĩlya ũũnĩ woo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũmekĩa ngovia amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩmwe kya kĩũvundi mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Khaoya e mwamba na director wa kĩmanyĩsyo kĩu, Juma Kang'utu, nĩmathingĩlĩĩla kĩeleelo kĩnene kya ũtanĩa imanyĩsyo sya kĩũvundi kya mwaka ũũ, maiweta mawĩa ma kĩũvundi methĩĩtwe me kĩtina kĩnene kya ũkwati wa amũika ala me na ũtũĩka wamo. Ken Mũlinge na maũvoo. Nĩ kavindanĩ ka kyathĩ kĩĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa mbee wa amanyĩw'a 140 ala manakwatie maũtũĩka kĩvathũkany'o kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Sphere Shine College mũsyĩnĩ wa Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, vala Deputy County Commissioner Paul Khaoya waweta amanyĩw'a kwa makwata ĩvuso ya kĩsomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ sya universities kana colleges tiw'o mũisyo wa maisha. Vaithuthya amanyĩw'a ala methĩĩtwe maikosa ĩvuso yu vamwe na ala mataamina sukulu kwĩyĩunga na imanyĩsyo sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka wa kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Now the government is out. Government is now emphasizing TVETs. It is now emphasizing on skill development rather than just getting certificates. You know, you can get a certificate anyway, but do you have the skills? I think that is what is important, and that is what the government is doing. That is why we are out encouraging every parent or every individual to try and fit in a course. And the TVET courses, they are for everybody. Whether you stopped at KCPE, KCSE, or even you didn't go anywhere, you can be attached somewhere and you gain skills. So that is what the government is doing. And to the graduates, you have already fulfilled one of the policies that the government actually wants to do. So as we campaign to enroll in our TVETs, we want parents also to appreciate and support us. Before, we used to be told that if you have not made it to university, you have failed. But yet in life, we can see that we have people who never were in universities, but they have employed graduates. It is real, si ndio? Hata yule mfanyibiashara, unapata yeye ndiye anachukua yule lawyer, yule tuliambiwa ni first class, anakuja akamfanyie kitu na yeye anamlipa, si ndio? Kwa hivyo tukiwa na skills, we are going to transform our country. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ director kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, Juma Kang'utu, ũla aithingĩlĩla kĩeleelo kĩnene kya kũlilikana imanyĩsyo sya kĩũvundi mwakanĩ ũũ. Wenda namo asyai kwĩthĩwa maithuthya amanyĩw'a moo kwĩkwatya ũtũĩka imanyĩsyonĩ ii sya kĩũvundi nzikayonĩ sya kwaĩlya ũnĩ woo. Today, our theme is nurturing technical skills for resilient life. Ufundi ili tuweze kujikimu maishani. Tunaelewana? Kwa hivyo tunasihi wazazi wetu, mahali mpo, na wale wanaendelea, na wale wanatusikia, na wale wako na potential student, tunawasihi tukubali kana kwamba lazima tuende safari ya ufundi. Mbee wa kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa 100 kya amanyĩw'a ala methĩĩtwe maimina kĩlasi kya form 4 maĩthĩĩtwe maikwata ĩvuso ya kwĩyĩunga na imanyĩsyo sya universities vaa Kenya, vala silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo ĩthĩĩtwe ĩithingĩlĩla amanyĩw'a asu kwĩyĩunga na imanyĩsyo kĩvathũkany'o sya kĩũvundi kwĩkwatya ũtũĩka kĩvathũkany'o ta myako, maũndũ ma ũkwatany'a wa kĩw'ũ kana piping, vamwe na maũndũ ma sitima kana electrical engineering. Ũkĩ ũla wathingĩlĩlwa ĩngĩ nĩ director Juma Kang'utu. Ufundi ni mambo na plumber. Saa hii nilikuwa naongea pale na Bwana Paul, DCC. Ameniambia plumber anakosekana sana. But today we are graduating plumbers here. Si hiyo ni muujiza ya Mungu? Yes. As we speak, electrical engineer ni wachache. But today we have engineers here. Mũtongoi TV kuma Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nũkomanie na athũkũmi mũveanĩ wa maũndũ ma nza kana Foreign Affairs kĩwanzanĩ kya Ulinzi Grounds kũũya Ilovi kũtanĩa mũthenya ũla wĩvatisĩtwe ta Ministerial Wellness Day na ũla wĩ na kĩeleelo kya Healthy Workforce, Stronger Diplomacy. Kyathĩ kĩĩ nĩkĩetie mwanya mũseo wa kũneenanĩsya maũndũ ma vata ala matethetw'e mũveanĩ ũsu. Yu? Six. Tũisonga na mbee, sukulu sya sekondalĩ ikakwata mbau nesa nthĩnĩ wa maũndũ meũkonĩa ũtũĩka wa kĩmatukũ aa kana technology and innovation no inengane maũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna amwe ala mekũmbĩla isio mevo maũndũ meũkonĩa mawĩthyũlũlũko na technology nthĩnĩ wa itengo syĩ kĩvathũkany'o. Ũũ nĩ kwĩanana na minista wa kaunti ya Makueni, Nicholas Nzioka, kavinda kala weethĩwa e mũũngamĩi wa ngavana nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnengane mĩthĩnzĩo kwa amanyĩw'a sukulunĩ ũsu. Mwalimũ mũnene Francis Mutua aiweta kana ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ũla ũnekie nesa umanwa na mĩvango na kĩthito kya amanyĩw'a aa na alimũ kũũ, akĩelesya kana mwakanĩ ũũ mena wĩkwatyo wa kwĩkanga nesa mbeange. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ kyathĩ kya ũmanenga amanyĩw'a mĩthĩnzĩo ala manekĩte nesa nthĩnĩ wa mũtiani mũvĩtu wa KCSE na nthĩnĩ wa maũndũ meũkony'a masomo na mathaũ sukulunĩ wa imwana wa Makueni, ũkĩũkĩlya kĩvevelo kya sukulu ũla wĩkaa nesa Makueni na Kenya, vaa ũkĩtwaa mbee wa ĩlungu ya 90 ya syana nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ kana yunivasĩtĩ. Minista Nicholas Nzioka wa kaunti ya Makueni, ũla ekwatĩe ngavana ta mũeni wa ndaĩa, akĩweta kana ta kaunti, nĩmanatambũie kana amwe ma maũtw'ĩka ala amanyĩw'a monanasya nthĩnĩ wa mawonany'o ma ũtw'ĩka na science nĩ ũtũmĩka kũtetheesya kaunti ĩno vanene, na mũno mũno ĩũlũ wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. When I came in the morning, we were treated to some innovative ideas by the students of this great institution. Looking at the mini grant that you guys scored last year and the kind of innovative works that I saw there, we have been grappling as a county with the issue of solid and liquid waste management. And we have seen the solution could just come from within Makueni Boys. I say this because the innovative ideas that I saw here are not only local, but soon they'll go international. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, Francis Mutua, akĩtambũa ngwatanĩo ya asyai ma sukulu ũũ, alimũ, vamwe na kĩthito kya syana kĩla kĩetete matokeo maseo kwa ĩvinda yĩasa nthĩnĩ wa sukulu ũũ, akĩenda asyai kũendeea na mũtuo woo mwaĩlu wa kũtw'ĩka sukulu ũũ kwĩsĩla ndĩvi ya fees. The mean score per subject. And then later on, we were able to calculate the mean score for the school. That is how we arrived at 9.6 plus. This one is a real thing. And there is a way to achieve this mean score that we also discussed and we are implementing. One is, we said we want to do the syllabus to completion by the end of first term. That was by 31st March. O ta ũu, Waziri Nicholas Nzioka nĩwaweta sukulu wa Makueni taw'o sula wa kaunti ĩno kĩ masomo ma sukulu sya sekondalĩ. This school is the epitome of hope for the rest of Makueni County. Stretching from Mtito to Mbooni, all that Mombasa Road. Any cough or sneeze from here affects the entire county. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.